Ministériu Saúde hamutuk ho parseiru UNFPA lansa Sentru Kemombe iha Pasabe, RAEOA. Serimónia lansamentu ne'e realiza iha suku Abani, sub-rejiaun Pasabe, RAEOA. Objetivu husi lansamentu Sentru Kuidadu Emerjénsia Obstétriku no Neonatál Bázika Kemombe ne'e atu redús númeru mortalidade inan ho oan. Vise-Ministru Fortalesimentu Institusionál Saúde, José Magno dos Reis hateten, mortalidade inan ho oan Timor-Leste sei kontinua aas, i governu nafatin halo esforsu. No daudaun ne'e Ministériu Saúde sei foka ba instalasaun saúde iha munisípiu hotu. Hasa'e kapasidade liuhusi estabelesimentu klínika maternidade iha kada munisípiu no postu sira. Tiha ona, tanba ita-nia mortalidade inan ne'e sei aas. Depois ita-nia mortalidade ba ita-nia oan bebé sira foin moris mós sei aas loos. Depois ita-nia oan sira ne'ebé mak ho idade tinan 5 mai kraik mós sei aas loos. Governu dezde inísiu ita independénsia to'o mai ida-ne'e halo esforsu, governu hotu halo esforsu maka'as hodi mai to'o iha ne'e ita halo ona redusaun lubuk ida, mas ne'e seidauk to'o. Esforsu presiza halo tan, halo kontinua nafatin, ne'ebé esforsu ida mak ida-ne'e. Agora, ita haree ba kapasidade ita-nian, ita bele halo iha fatin munisípiu ida, halo iha fatin rua. Iha postu, iha klínika maternidade rua, klínika ne'e ita hasa'e nia kapasidade. Hasa'e nia kapasidade, ita signifika katak fatin ne'e tenke reabilita, iha ne'e ita reabilita. Reabilita, i depois ita-nia profisionais da saúde tuir treinamentu para atu nune'e sira bele hala'o sira-nia knaar sira, i ekipamentus ba be kemong ne'e, ba naran ne'e, nia kompletu loos. Ba iha be intervensoens bázikas ne'e, nia kompletu loos. Ne'ebé ita espera katak, hanesan ohin ha'u dehan, ita-nia profisionais da saúde sira tanba kapavel loos ona, tanba ohin sira hetan ona sertifikadu de endorsement katak sira ne'e treinadu ona. Entaun sira sei bele hala'o servisu ne'e ho di'ak. La'ós iha ne'e de'it, hanesan iha fatin seluk, iha Ermera, iha Likisá, iha ne'ebé mós halo ona. Agora ohin ita hala'o iha ne'e. Ita hein para atu halo tan iha fatin seluk-seluk, para atu nune'e ita eleva ita-nia klínika maternidade sira-ne'e, nia kapasidade ne'e bele di'ak liután. Ita haree tanba hanesan ohin ne'e Pasabe ita hatene. Husi Oekusi mai ne'e oras 2 liu uitoan. Oras 2 liu uitoan mak ita to'o iha ne'e. Ita tenke la'o ne'e tanba tenke kuidadu. La'ós karik tanba dalan ne'e. Mas ida-ne'e la hamate espíritu profisionais da saúde sira-nian para atu bele hala'o sira-nia knaar, hanesan ema profisionál da saúde. Ita halo nafatin. Meiu sira ne'ebé ita halo maka iha ne'e, iha Oekusi mós, iha aviaun, kuandu iha ne'e haruka ba ospitál referál Oekusi labele halo, sira presiza atu halo evakuasaun, aviaun husi Dili mai bele foti para bá. Ne'e mekanizmu ne'ebé halo. Exelénsia, arrenda ne'e. Enkuantu, Adjunta Reprezentante UNFPA iha Timor-Leste, Domingas Bernardo esplika, razaun estabelese Sentru Kemombe iha Pasabe ne'e, tanba distánsia asesu ba Ospitál Referál Oekusi dook. Aleinde ne'e, tanba kondisaun estrada ne'ebé aat, nune'e UNFPA nafatin koopera ho Ministériu Saúde, inklui autoridade RAEOA, oinsá mak bele halo redusaun ba mortalidade inan ho oan iha Oekusi. Tim tebetebes bele mai reprezenta UNFPA Timor-Leste, nakonu ho agradesimentu, esperansa boot hamutuk ho Ministériu Saúde, dala ida tan obrigada barak ba fiar, fó fiar ba UNFPA atu bele suporta Ministériu Saúde iha servisu ida-ne'e. Ho mós husi autoridade RAEOA iha lansamentu Sentru Kuidadus Emerjénsia Obstétrika no Neonatál Báziku, ne'ebé mak ita bolu Kemong Báziku, iha maternidade Sentru Saúde Komunitária Pasabe. Agradese tebes. Ida-ne'e dala neen ne'ebé mak UNFPA servisu hamutuk ho Ministériu Saúde, eleva maternidade sai Kemong Báziku. UNFPA, ohin ami servisu bazeia ba iha vizaun tolu ne'ebé maka gia ami atu bele suporta governu tuir prioridade governu nian. Ida maka la iha inan ida mate kuandu nia partu nia isin-rua ou depois de partu. Tanba ne'e fisiolojis. Kuandu patolojis, ita presiza kemon báziku ba sentru saúde sira. Kuandu iha fasilidade saúde kemon labele, ita tenke refere ba CMOC, ba ospitál sira. Oekusi di'ak tanba imi iha ospitál referál. Ida-ne'e, nia mós tenke preparadu. Kuandu haruka pasiente husi Passabe ba ospitál referál, iha ne'ebá mós tenke preparadu ho CMOC, iha operasi iha ne'ebá. Ida tan mak iha ami maka sira ne'ebé ami bolu unmet need, zero unmet need. Sira ne'ebé mak hakarak uza ou hakarak iha asesu ba planeamentu familiár tenke iha sentru BEMOC. Tanba ne'e, dala ida tan, ami haree sentru BEMOC ne'e hanesan fondasi ida, maibé programa sira seluk mós tenke adere iha ne'ebá, i funsiona ho di'ak. Terseiru maka zero violénsia bazeia ba jéneru. Iha fasilidade ne'e ita mós introdús ida-ne'e, seidauk kompletu, maibé ita sei halo kompletu ba servisu ida-ne'e. Ohin loron marka pasu importante ida iha esforsu tomak husi governu Timor-Leste atu bele, esforsu hotu ne'ebé mak ita bele uza atu redús inan ho bebé mate. Inan ho bebé mate ne'e indikadór boot ida ba ita-nia nasaun i ne'e mós ba globál. Ita hotu-hotu hatene, dehan inan mate sei aas iha Timor-Leste, bebé mós mate sei aas. Maibé atu fó-hatene katak sira ne'ebé mate ne'e, sekitar 68% sira ne'ebé mak atu hetan ona atendimentu antenatál, kuidadus antenatál. Ne'e signifika saida? Dehan kualidade servisu ruma seidauk di'ak karik. Tanba ne'e mak ita harusnya nia mai antenatál paling dala haat, ita-nia protokolu dala haat, ne'ebé hasoru maibé dala haat tan bele mós telefone de'it. Tanba agora ita iha Liga Inan, harusnya ita bele uza sasán ne'e para bele halo servisu no di'ak. I partu iha uma mós sei aas, sekitar 48%. Maibé ba Oekusi, dadus hatudu katak 34% inan sira partu iha uma. Balun hetan atendimentu husi pesoál saúde, mas balun lae. Balun mate de'it iha fasilidade saúde nia oin. Ida-ne'e ita lakohi akontese. Tanba ne'e mak dehan zero, zero inan mate durante isin-rua, partu mós depois de partu. Iha Timor-Leste ne'e kada tinan iha sekitar 40.000 inan isin-rua. Sekitar 10 to'o 15% ne'e OMS nia fórmula dehan sekitar 10 to'o 15% iha komplikasaun. Tanba ne'e mak kemon ne'e importante tebetebes. Tanba saida mak harii iha Passabe, tanba ohin haree dalan. Oras hira husi Oekusi mai ne'e? Oras 2, oras 3 tan. Kuandu udan labele liu. Tanba ne'e mak pesoál sira ne'ebé mak treinadu. Esperansa boot ba ita-boot sira atu salva inan sira-ne'e. Tanba emorajia la liu husi oras 2. Sira mate iha dalan, ita labele liu. Hakarak hatete katak iha Passabe ne'e, SSK maternidade ne'e, nia alvu, nia target maka sekitar 137, ya, 137 sira. Tanba ne'e mak di'ak tebetebes. Maibé favór ida, komunidade ba inan sira ne'ebé maka agora iha ne'e daudaun ha'u la haluha tiha ona ko'alia ba kenu, mas uluk ha'u mós hela iha ne'e kala tinan rua tolu iha ne'e. Maibé favór ida partu iha ne'e. Labele tan ba fatin seluk. Tanba lae, kolega sira, Ministériu Saúde, UNFPA, ami bá mai, bá mai, bá mai, mai atu harii ida-ne'e. Mós husi suporta husi parte seluk husi governu Austrália. Ohin loron ita hotu-hotu. Nune'e mós administradór subrejiaun Passabe, Paulino Quintas, sente kontente tanba bele halo instalasaun saúde ida-ne'e, hodi ajuda inan sira asesu ba saúde ho di'ak. Tanba durante ne'e, inan feton balun iha Passabe partu iha uma de'it, tanba distánsia dook no ida-ne'e risku tebes ba vida. Feton sira hodi bele hetan asisténsia di'ak liután wainhira partus, ho nune'e bele mós redús númeru mortalidade inan ne'ebé tuur ahi, liuliu durante ne'e mós ami rekoñese katak maluk feto balu sei tuur ahi iha uma, la uza fasilidade saúde. Antes ne'e, inan feton sira ne'ebé mak seidauk asesu ba fasilidade saúde ne'e nafatin partu iha uma ka? Durante ne'e balu partus iha uma, tanba nia sentimentu moe ka, ladún konsiénsia iha atu uza fasilidade saúde ka, maibé barak mós uza ona fasilidade saúde atu bele hetan asisténsia wainhira partus. Ida sira ida ne'ebé menus iha de'it partus iha uma ne'e sira menus de sosializasaun ka oinsá? Balu hetan sosializasaun. Só ke balu sente moe, i dala ruma mós sira-nia hakarak rasik, tanba ne'e mak sira deside partus iha uma. Hanesan líder ida iha Pasabe, karik ida-ne'e governu ho parseiru dezenvolvimentu estabelese tiha, saida mak presiza atu tau iha fatin ida-ne'e? Sin, prezensa fatin ida-ne'e, sentru maternidade ida-ne'e, atu hakbesik kuidadus emerjénsia nian ba ita-nia feton sira. Maibé ba uluk liu, ita be maluk funsionáriu saúde sira presiza fó konsiensializasaun hakbesik ita-nia komunidade atu nune'e sente katak fasilidade ida-ne'e hanesan ita uma hela fatin baibain nian atu nune'e bele redús mortalidade inan no bebé hanesan tempu uluk-uluk nian. Señór Ministru. No partisipa iha serimónia lansamentu ne'e maka Vise-Ministru Fortalesimentu Institusionál Saúde, reprezentante Embaixadór Austrália iha Timor-Leste, Sekretáriu Rejionál ba Asuntu Saúde RAEOA, parseiru dezenvolvimentu, komunidade subrejiaun Pasabe, inklui estudante sira. Husi Oekusi, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.